Tuni-in ah Pasian kammalte pulak theih nadingah hun manpha hong pia kik i biak Topa Pasian min a thakin i pahtawi hi. Minthanna le pahtawinate khempeuh amah i pia hi. Tua ciangin ah hih Pasian thu i genna ah hong na ngaihkhiatsakte tungah zong Topa Jesu Khrist min lungdam kong ko a, tua banah subscribe hong na bawlsakte tungah zong Jesu Khrist min lungdam kong ko hi. Topa Pasian in note na ma dia kizang semsem ding le a thu banga nungta ding le mite a dinga phatuama hing dingin na zakna, na genkhiatna tungtawnah Topan thupha hong pia hen. Tuni-a i kikup dingin thulu kong guan ahih leh Pasian khat bek om hi. I Pasian pen mun khempeuh om in ah, na khempeuh thei in ah, sep theih loh a nei lo Pasian, a nungta Pasian, a kipat cih lam Pasian le a tawpna dongah om ding Pasian, a nungta Pasian ahi cih tuni-in ah gen nuam hi hang. Amah pen belhtak a, muanhuai a, hat in ah, bangkim hih thei in ah, leitung khempeuh le nang le kei nuntakna hong bawl Pasian ahi. Tuni-in ah tua Pasian pen mangngilh kei ni. Tua Pasian bek beel ni. Tuni-in ah gen nuam hi. Tua ahih manin ah hih tawh kisai Lai Siangtho Exodus bung 20 tang 3, Paikhiatna lian 20 a neu 3-na ah, kei lo ngal pasian dang na nei kei ding hi. Kei lo ngal pasian dang nei kei in. Kei a nungta Pasian ka hi. Kei bek Pasian ka hi. Kei lo ngal pasian dang om lo hi, nei kei in ci-in ah Exodus sungah Moses in ah a na gen a na hi hi. Tua ahih manin hih tawh kisai in ah thukham 10 a lak lai in ah Pasian a piak ngiat hi in ah, pasian dang Israel-te hun lai in ah, Israel-te mi, Israel mite mahmah zong Egypt mite bek hi lo in ah, pasian dangte kiangah na kun pahpah un ah, milim peuh na bia zel ahih manin ah, na sa lua mahmah ahih manin ah, a nungta Pasian amaute lakah kilak in ah Moses tungtawn in ah thukham 10 hong pia a, pasian dang na nei kei in ci-in ah na gen hi. Isaiah lian 40 a neu 25-na, Isaiah bung 40 tang 25-na ah, kei kua tawh hong tehkak ding na hi uh hiam? Siangthopa in ci hi. Kei kua tawh hong tehkak ding na hi uh hiam? Siangthopa in ci. A siangtho pen Pasian, tehkakpih ding a om lo, na khempeuhte tungah thunei Pasian, tuni ei Pasian ahi ci-in ah Isaiah in ah ama muhna, Topa hilhna na gen hi. 1 Samuel bung 2 tang 2b-na ah, 1 Samuel lian 2 a neu 2b-na ah, i Pasian tawh a kibang hong hu zo ding, hong hu zo suangpi dang om lo hi. I Pasian tawh a kibang hong hu zo suangpi dang om lo hi. Amah suangpi hi in ah, a kip muanhuai hi in ah, amah lo a dang hong hu zo ding khat zong om lo hi ci-in ah 1 Samuel bung 2 tang 2b-na ah na gen hi. Tua ahih manin ah i Pasian pen bangkim hih thei Pasian ahi a, Israel mite Kanaan gam pan ah, Kanaan gam zuan a pai dingin ah, Aigupta, Egypt pan ah paikhiat ding ni zan un ah, tua mah in ah Exodus 7 pan ah, a lian 7 a neu 10, a lian 7 pan 11 sung i sim ciangin ah, bung 7 pan ah bung 11 i sim ciangin ah, a pasiante uh, Egypt mite pasian, a kibeihpih pasian, nungta pasian tawh a kido pasian 10 nei uh a, a dangte Ra kici khuamial pasiante na tuamtuam om toto in ah, a tawpna ah a muan mahmah mihingte nuntakna a kem, mihingte hinna a kem, mihingte hinna a veng a pasian uh muang mahmah in ah, tua muan penpen ah a nunung pen ah, tua in zong a mihingte, a tate nuntakna kem zo lo hi. Zan khat thu in ta upa teng hong sat, hong sih ciang vantung mite in a sihsak a thah ciangin ah, Egypt mite pen, Egypt mite gam pan ah Israel mite kikhahkhia pan Pharaoh in a paikhiat ding phal pan hi. Tua ahih man tuni in ah i Pasian pen nungta Pasian hi in ah, amau zong Pasian a neih hangin ah i Pasian hihna le a hih theihna pen, a vangliatna pen dem zo lo ahih man ah i surrender hi. Tuni in hih tawh kisai in ah khatna ah pasian dangte lamah kihei loh ding Pasian thupiak hi ci. Pasian dangte lamah, hih leitungah pasian tam mahmah hi. A nungta Pasian lo, God kici, G neu tawh kigelh tam mahmah hi. Witchcraft, witchcraft kici, bum le ai cih bang a tawi tampi om hi. I Lai Siangtho ah Thuciam Lui pek pan a kipan in ah tuni dong ciang hong zelh to hi. Tua hi tak ciangin Leviticus a lian 19, a neu 31. Siampi Laibu a lian 19, a neu 31, Leviticus bung 19, tang 31na ah vankahte le aisante, aisanna lamah kihei kei un. Vankahte le aisanna lamah kihei kei un. Amaute tawh a kininsak ding in amaute song kei un. Kei pen Topa na Pasian ka hi hi. A nungta Pasian kei bek om ka hih man vankahte, aisante lamah kihei kei un la, amaute hihna kininsak kei un. Amaute lak kidiah peuhmah kei un, ci-in ah thupiak khauh tak i Pasian in ah Siampi Laibu sungah na na gen hi. Siampi hun lai thupiakna khauh tak na pia hi. Deuteronomy bung 18, tang 10 pan 12. Thuhilhkikna a lian 18, neu 10 pan 12 ah, note lakah a tanu ahi a, a tapa ahi zongin biakna inn a zang a, biakna inn a zang, ai a san, khawng a khai, mailam thu a gen, ai a tawi, bum a zang, van a kah, sikhate tawh a kiho, sikha thu a dong kuamah na om kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh hihte a hih mi peuhmah Topa dingin a kihhuai ahi hi. Hih banga a kihhuai gamtatnate hangin note mai panin Topa na Pasian un amaute hawlkhia hi. Ai a san, khawng a khai thei, bum leh thei, bum zangte peuhmah lamah kihei kei un la, tua bang na tanu na tapate uh zong tua bangin sinsak kei un, tuate lak, tuate tawh kithuahsak kei un. Na kithuahsak vua leh hih gam panin, leitang pan kihawlkhia ding hi, ci-in ah thupiak khauh tak Thuhilhkikna Deuteronomy sungah Pa Pasian mahmah in ah Mosi tungtawnin na gen kik hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho te et tak ciangin ah pasian dangte lamah kihei loh ding Pasian thupiak khauh tak i mu hi. A nihna ah ai a sante zong kithat ding hi ci. Tua bang ai tawite, bum tawite, bum tawh na semte zong, ai tawite zong kithat ding hi. Leviticus bung 20, tang 26 pan 27. Siampi Laibu a lian 20, a neu 26 pan 27 ah, note pen keima adingin na siangtho ding uh hi. Bang hang hiam na cih leh Topa ahi keimah ka siangtho a, note pen keima a na hih theih nadingun, na hih theih nadingin mite kiang pan in note kong tuam koih zo hi. Numei ahi a, pasal ahi zongin van a kah, ai a san, ai a san leh kithat ding a, suang tawh amaute kideng lum ding hi. Amaute sihna amau mah kingawh ding hi, a ci hi. Note pen hihte lak kidiah lo dingin kong tuam koih a, kei pen Topa Pasian, a siangtho Pasian ka hih man note zong a siangtho dingin kong deih. Ahi zongin na tanu na tapa uh hihte lak kidiah in, hihte sinsak in ah, van kah theite tawh kithuah in ah, tua bangin ai san theite kithuah in ah, ai a san vua leh amaute pen kideng lum ding a, suang tawh kideng lum ding a, tua sihna uh pen amau mah in mawhpua ding hi. Amau tung mah kingawh ding hi, ci-in ah hih Lai Siangtho in hong hilh hi. Tua ahih manin ah, hih Lai Siangtho te i tel ciangin Pasian zadah mahmah in ah, hih bang ai tawite, bum tawite pen Pasian in ah leitungah nungta kei hen, beimang hen, a ci nuam ahi hi. Bek tham lo a bawl a, tua ding a Lai Siangtho sungah na om hi. 1 Samuel bung 28 tang 3. Samuel Masa lian 28 neu 3na ah, tu-in Samuel si khin a, Israel-te khempeuh ama hangin kapin ama khuapi Ramah ah vui uh hi. Saul in vankahte le aisante a gam sung panin beisak hi. Vankahte le aisante a gam sung panin ah beisak hi. Samuel a sih khit tak ciangin ah nakpi takin lungkham mangbang in ah kap un ah Ramah ah kivui a, Saul in ah gam sung vankahte le aisante pen gam sung panin ah thatmang siansuah beisak hi ci hi. Tua ahih manin ah ai a sante zong i Lai Siangtho in ah deih lo a, aisanna deih lo inah, bum tawina deih lo inah, bum le ai tawh nasepna pen deih peuhmah lo inah, leitung panah hih siampi laibu sungte, Samuel sungte pek pan na om khinah, tuate pen hih leitung pan siansuah hi. Siansuah beisak pahpah hi. Tuni-in nang tua bangin na kizang kha hia? Topa hehna thangpaihna pen na tungah hong tung ni. Tua banga ai tawi a bum tawi na hih leh Pasian thangpaihna hong tung ding hi. Pasian hehna hong tung ding hi. A thumna ah aisansak thudongsakte kithat ding hi. A nungta Pasian lamah pai lo a, a nungta Pasian bia lo a, a nungta Pasian kiangah ama haksatna le lungmannate tun lo a, hih bang lamah bum, aisan theite le aitawi theite, aisanna a siamte kiangah a pai mite pen, tua bang lam thudong mite pen kithat ding hi ci-in ah i Lai Siangtho in gen hi. First Chronicle bung 10 tang 13na. Khang Tangthu Masa lian 10 a neu 13na ah, tua ahih ciangin Saul a thuman lohna hangin si hi. Banga thuman lohna cih ciangin amah in Topa thupiakna a zuih lohna le vankah khat thu dongin a lamlah ding a zonna le Topa tung pan lamlahna a zon lohna ah Topa tungah a thuman lohna hang ahi hi. Tua ahih ciangin Topa in amah that a, Jesse tapa David tungah kumpi gam a bei hi. Hih Lai Siangtho in a gen ciangin ah Saul pen in ah ama nuntakna a sihna hang pen amah in Topa thupiakte zui lo khat. Tua ciangin a maban ding, a mailam thu ding pen vankah theite le aisan theite kiangah dongin ah Pasian lamah kipia lo in ah Pasian dong lo ahih manin ah Pasian thangpaihna tungah tu in ah amah pen kithat hi. Tua ahih manin tuni-in hih bang mi i gam sungah kitam dingin ka om hi. A nungta Pasian bangkim hih thei, na khempeuh sem thei, mun khempeuh a om Pa Pasian thei napi hangin amah muang zo lo in ah bum tuakte, ai bum le theite, aisan theite kiangah i pai tak ciangin ah Pasian thangpaihna, Pasian hehna i tungah hong tung thei hi. Hih in kha sihna le taksa sihna tun thei hi. Tua ahih manin ute naute, tuni-in lungkham mangbatna nei le a nungta Pasian kiangah tai in. Late Sam number 55 tang 22. Late number 55 tang 22na. Haksatna na van ngik uh Topa tung na, amah nong puakkhiatsak ding hi. A midikte a kipuk ding, a kilin ding phal lo hi ci hi. I Topa Pasian in na van ngik pua zo lo a, na tukpih ding, ahih kei leh na bah ding, na kisuihkhak ding phal lo in ah ama tungah hong suan un ci-in na van ngik hong ngen hi. Jesu mahmah in zong Matthai, Mate a lian 11 neu 18na, van ngik pua gim mi khempeuh ka kiang pai un, tawldamna kong pia ding hi. Keima hakkol kisuan unla, kei ah kisin un, lungsim nopna, tawldamna kong pia ding hi ci-in ah Jesu Khrist in na van ngik hong ngen hi. Nang le ken bang van ngik kinei a? Tate hang maw, pasal hang maw, zi hang maw, ahih kei leh nu le pa hang maw, sum le pai hang maw, lungkhamna khat peuhpeuh na nei mai thei. I Pa Pasian, i Topa Jesu Khrist in na van ngik hong dawn nuam in ah hong ngen hi. Tuni-in leitung siamna le leitung aitawite kiangah na pai kha hia? Ahih kei leh na nuntakna sungah bum le ai na tuah laitakin ah tua sutsak dingin ah tua bang mite kiangah na zuan kha hia? Ahih kei leh na nuntakna sungah na hehna thangpaihna hangin ah nang mudahte a siat theih nading, a sih theih nading, a buai theih nadingin ah tua lam zuanin ah tua mite kiangah bum le ai tawh na bawl kha hia? Tuni Lai Siangtho in deih lohna Pasian thangpaihna tua mite tungah hong tung ding hi. Kei gen la, Lai Siangtho in a gen ahih manin ah Pasian kammal i et ding kisam hi. Sawltak Nasepte bung 19na i et tak ciangin ah siampi lian Skefa tate sagih, amau zong siampi kisa mahmah in ah dawi hawlkhia, dawi hawlkhia thei dan hong om uh hi. Kimuang mahmah uh hi. A yang Kha Siangtho nei lo ahih manin ah khatvei Paul le Paul te in ah Pasian thu hong gen a, revival khanlawhna Efesa gam ah hong tung in ah, tua laitak mah in ah amau hih mi sagihte in zong dawilut khat hong hawlkhiat sawm, hong sian sawm tak ciangin ah a dawi pen hat zaw ahih manin ah amaute puan balh kek in ah liamsak in ah a tung khawng hi dawilut pa pen liangmang, lianggawp hi. Tua tak ciang mite laugawp in ah, dawite nasepna hih bangin lauhuai e ci-in ah Paulte thugenna lamah hong kihei in ah Greek mite, Gentile mite, Pasian kiang hong zuan a mawhna kisik in ah amau laibute, a dawi thoihna laibute, a siampu laibute hong paipih mawk uh hi. Hih lai-ah aisanna le aisanna laibute kihaltum hi. Ai a san ngeite mi tampi takin zong ai a sanna laibute uh hong paipih uh a, mi khempeuh muhin haltum uh hi. Tua laibu mante a gawm uh ciangin ngunpek 5000 man bang ahi hi. Ngunpek 5000, 50,000, ngunpek 5000, 50,000 man bang ahi hi. Khanlawhna revival hong tun tak ciangin ah dawi biakna songte kibuatkhia in ah dawi tawh, dawi thusinna laibute man tampipite mei-ah hal ngam uh hi. Hih lai-ah hih Greek ah Agrarian ci-in ah 64 hi-in ah dollar ah 32,000, 32,000 man ahi. Ei sum a i tuat ciangin a sum khek hoih lai hileh 25,60,000, 25,60,000 man bang. A laibute hong hal in ah, mei-in hal in ah Pasian kipahtawi ziahziah hi. Halleluiah. Tuni-in sanggam u le naute, na lungkham ciang koi kiang na zuan a, kua kiang na zuan a? Dawi thoih theite, bum leh theite, aisiamte kiang na zuan hia? Khatvei lai-in ah ka thungetsak mi khat, thumna ka neihsak uh khat, dam thei mahmah lo in ah hong om tak ciangin ah thu ngenngen dam thei lo. A le Kha Siangtho in hong hilh ta hi. Amah pen dawi ai, bum le ai lehte kiangah, huate kiang i paipih hi ci-in ah Kha Siangtho in teisan, ken zong ka gen a, a nuapa kiangah hih pen bum le ai tawite kiangah, maibi maibate kiangah na pai uh hia ka cih ciangin ah ka pai kha mah uh hong ci hi. Ai le Pasian deih lo hi. Tua man amah dam thei lo hi. Na mawhna uh kisik un, Pasian kiang thu ngen un ci-in ah thu kingensak, amau zong kisik in ah Topa kaih nawn kei ding kisik tak ciangin Pasian Kha in na hong sem in ah, Pasian Kha Siangtho in na hong sep tak ciangin ah a sunga dawi pen, khaninte pen taikhia in ah a nuntakna hong kilamdang hi. Hong piangthak a, hong suakta a, a khalam a salam Topan damsak hi. Halleluiah. Topan minthanna pahtawinate tang tawntung ta hen. Gui awk i cih bang zong lungsim nat mahmah hanga kigui awkna ci-in ah i ngaihsutna hi mah kha ding hi. A yang singam liang kigui awkna pen Satan nasepna hi ci nuam hi. Bang hang hiam cih leh Johan a lian 10 neu 10na ah gutapa pen gu ding, that ding, susia dingin hong pai hi. Kei ka hih leh ka tuute in ah nuntakna ngah in ah nuntakna dimtak a ngah nading un kong pai hi ci-in ah i Lai Siangtho in ah gen hi. Gutapa i cih pen kua hiam cih leh Satan ahi. Amah pa pen a that nuam hi in ah, a susia nuam hi in ah, a bawlsia nuam pa hi. Ahi hangin Jesu Khrist pen nuntakna i ngah bek tham lo in a kidimtak nuntakna, perfect salvation, full salvation, abundant life nuntakna kicing pia dingin ah Jesu Khrist hong pai hi. Tua ahih manin nang koi na teel zaw hiam? Gui awk nuam numei khat a nute in na man manin ah kisiansuah in ah hong dam tak ciangin ah bang gen hiam i cih ciang, khau ka muh ciang, tua hun laitakin khau ka muh ciangin ah kikhih gige in ah hih cin sisuk leng noptuak, ka lungsim sung nuam noptuak lua ci-in ah ka lungsim ah hong kihopih in ah a om ci-in ah hong gen hi. Tua ahih manin ute naute, tuni in ah nu le pate in zong a nungta Pasian i biak ding zah a bia lo kha ding hi. Pasian kiang a tai ding zah a tai lo kha ding hi hang. Hih leitung pasiante in na zot tak ciangin ah sum tua zah ci-in ah lui ding ci-in ah, nuam tuam deuh ding ci-in ah, tua ciang papai kik zel ding, na sum sengseng, na sum piapia ding, dam tuan lo ding. A nungta Pasian in nang le kei hong damsak nuam Pasian hi. Hong hatsak nuam Pasian hi. Hong suaktasak nuam Pasian hi. Tua ahih man tuni in ah i gen Pasian kammalte thupi hi. Tulai in zong hih bang tam mahmah in ah i gam sungah om hi cih ka thei hi. Tua ahih tak ciangin pasian dangte lamah kihei loh ding Pasian thupiakna pen Leviticus a lian 19, a neu 31, Siampi Laibu 19:31-na, Deuteronomy bung 18 tang 10 pan 12, Thuhilhkikna a lian 18 neu 10 pan 12 a om hi. Tua ahih manin ah hih khauhtak thupiaknate thei ding hi hang. Tua ciangin ah aisante zong that ding hi ci-in ah Leviticus bung 20 tang 26 pan 27-na om hi. 1 Samuel 28:3-na zong om hi. Siampi Laibu a lian 20 a neu 26 pan 27. Samuel Masa a lian 28 neu 3-na ah om hi. Tua ahih manin ah aisanna, ai a san theite, kawng a khai theite, bum a tawi theite, ai tawn theite zong thah ding hi. A kha bek hi lo in ah taksa mahmah zong hinna beisak ding hi ci hi. A thumna, aisansak a thudongsakte zong amaute nuntakna kithat ding hi ci-in Lai Siangtho in gen hi. Khang Tangthu Masa a lian 10 neu 13, First Chronicle bung 10 tang 13-na kician takin ah a gen hi. Tua ahih man tuni in ah Efesa khua khanlawhna hong tun tak ciang siampite in ah dawi aisante in Jesu Khrist hong muh taktak ciangin ah a laibute hong kaikhawm in ah mei ah hong hal ngam uh hi. Mei ah hong hal tak ciang siansuahna hong tung hi. Tuni in na nuntakna sungah Pasian deih loh banga na kem, Pasian deih loh banga na sel, Topa mai mu taktak lecin maw, a hoih lo tengteng kisiansuah ngam ding hi teh. Tua tak ciangin tuni in ute naute, nang le kei nuntakna sungah i Pasian pen a lian pen hi, a thahat pen hi, kumpite kumpi, tote Topa, pasiante Pasian i nei a, tua Topa minthanna pahtawina tang ta hen. Lungkhamna mangbatna na tuah ciang tua Pasian kiangah tai inla, ama kiangah zuan in. Leitung mite kiangah tai ken. Na lungkham man leh, ahih kei leh na heh na thang pai man in ah, mi khat sih nading, ahih kei leh mi khat buai nadingin ah, bum le aite na zot leh zong Pasian na tungah thangpaihna, Pasian hehna hong tung ding hi. Na lungkham na mangbat ciangin ah, na suahtak nadingin, na kisutkhiat nadingin ah, bum le ai kei na zot leh, bum le ai tawite na zot leh zong na tungah Topa thangpaihna, hehna hong tung ding hi. Tuni in tua bang hun ciangin ah, leitung pasiante bel kenla, eite Pasian, nungta Pasian, bangkim hih theihna khempeuh tungah thuneipa Pasian bel inla, ama kiang zuan in. Aman tawldamna, suahtakna, gualzawhna hong pia ding hi. Tua Topa Pasian in ah pahtawina, minthanna le letna khempeuh tang ta hen. Amen.